ဂျပန်ခေတ်ကာလအချိန်ဖြစ်ပြီးတော့နေရာကတော့အေရီမြစ်ရဲ့အရှိပဲတပေကျင်းမြို့နယ်အပိုင်းတကောင်းနယ်အတွင်းမှာရှိတဲ့ရွာလေးတရွာမှာပါ။အင်ဂျီ300ကျော်လောက်ရှိတဲ့ရွာလေးဖြစ်ပြီးတော့အေရီမြစ်ဘေးမှာကပ်နေပြီးတောင်မြောက်ရှီလျားစွာတည်ရှိနေတဲ့ရွာလေးတစ်ခုပါ။ရွာလေးမှာရှိတဲ့ရွာသူရွာသားတွေကရေချိုးခြင်းအဝိရှော်ခြင်းဒါတွေကိုတော့မြစ်စိတ်ကိုဆင်းကပြုလုပ်လေရှိပြီးများသောအားဖြင့်ညနေနေညိုခြင်းဆိုရင်တော့မြစ်စိတ်ဆင်းတော့တူတူငငရေချိုးကြပါလေ။ဒီနေ့မှာတော့အဲ့ဒီရွာလေးတွေထူးခြားတဲ့နေ့တစ်နေ့ဖြစ်ခဲ့ပြီးအချိန်ကညနေခင်းအချိန်ခါတိုင်းလိုပဲရွာထဲမှာရှိတဲ့ရွာသူရွာသားတွေကမြစ်စိတ်ကိုဆင်းလို့ရေချိုးနေကြပါလေ။ထုံးစံအတိုင်းရေချိုးတယ်ဆိုပေမဲ့မြစ်သေးကိုဆင်းလို့ရေကူးနေကြတာပါ။သူတို့အတွက်ကတော့ရေကူးခြင်းကလည်းရေချိုးခြင်းဖြစ်နေပါလေ။မြစ်စိတ်တလျှောက်မှာတော့ကလေးလူကြီးယောက်ျားမင်းမှပြို့ပြို့အိုအိုစုံလာပါလေ။တနေ့တာလုပ်ငန်းခွင်အတွင်းမှာမိုးပန်းခဲသမျှတွေကိုအဲ့ဒီမြည်ရည်နဲ့စေကြောလို့အပန်းဖြေနေကြပါလေ။မောင်ရီမပြိုးခင်မှာတော့ရေကူးနေကြတဲ့သူတွေကကန်းဆက်ပေါ်ကိုပြန်လေရောက်ရှိလာခဲ့ပါပြီ။မောင်ညိုကြီးမောင်ညိုထို့ပြင်အောင်ဟိတ်အောင်မကမြစ်သေးကိုလှမ်းကြည့်လို့អော်လိုက်ပြီးအောင်မနဲ့မောင်ညိုကညီကိုរីပါ။မောင်ညိုမောင်ညိုအောင်မကထက်ပြီးတော့ခေါ်လိုက်ပြန်ပြီမဲ့ထူးတဲ့မကြားရပြန်ပါဘူး။အဲ့ဒီအခါမှာတော့ရေစိုးလုံးကြီးကိုညှစ်နေတဲ့ထွန်းမကအာအောင်မကလည်းမင်းကမိကြီးကိုတော်တော်ချစ်တာပဲကွာသူရေကူးနေတာကူးပါစေ။အချိန်တန်တော့လေပြန်လာမှာဘောကွာဟာမင်းကလည်းမှောင်တော်မှောင်နေပြီကွာရေထဲမှာလည်းဘသူမှမရှိတော့ဘူးအာလုံးကဲမော်ပြင်းရောက်နေပြီသူတယောက်ပဲကြံခဲ့တာကွာဟိုမှာကြည့်အောင်ရွာကိုပြန်တဲ့သူတွေတော့ပြန်ကုန်ပြီကွာအေးပါကွာနေပေါင်းငါဝိုင်းပြီးတော့ကြည်ပေးပါမယ်ဒီကောင်ခက်ဝေးဝေးမြန်ကူးသွားလားမသိပါဘူးအရင်နောက်မှာတော့နှစ်ယောက်သားလေမြေကန်းသားတစ်ယောက်ခောက်တူခောက်ပြန်လျှောက်လို့မောင်ညို့ကိုရှာကြပါလေ။ဒဇာဇာအော်ခေါ်ခဲ့ပြီမဲ့ပြန်လေထူးတယ်မကြရခောက်တူခောက်ပြန်ရှာခဲ့ပြီမဲ့အရေးရောင်တော်မတွေ့ရပဲကြာလာတော့လက်လျှော့ရမလို့လို့ဖြစ်လာပါလေ။ဟျောဒီအချိန်ကျမှရေထဲကပြန်တတ်မလိုက်တော့ရင်းနစ်နေပြီထင်းနေတော့ဟာထိုးရမှာရင်းနစ်တယ်ဆိုတာဘယ်တော့မှမရှိဘူးပါဘူးကွာ။ရှင်နေတော့မယ်ဆိုတာလေဘယ်တော့မှမရှိဘူးပါဘူးကွာအိမ်မြန်သွားတာရောမင်းတို့တွေမမြင်လိုက်မိဘူးလားဟိုသူပြန်သွားရင်လေကျွန်တော်ကိုပြောမှာဗျကုလားမောင်ရပြီးတော့သူနဲ့ကျွန်တော်ရေကူးပြီးရင်အတူတူပြန်နေကြဗျရေထဲကကိုပြန်မလာသေးတာတေးကြတယ်အောင်မစကားကြောင့်ရော်သားအားလုံးရဲ့မျက်နှာတွေကမြည်ရပြင်ဘက်ကိုလှည့်သွားပြီးမြစ်ထဲမှာတော့အမောင်ရိတ်တောင်တန်းလို့နေလုံးကြီးကလည်းအနောက်ဘက်ကန်းကိုဝင်သွားခဲ့ပါပြီသူတို့အားလုံးရဲ့စိတ်ထဲမှာတော့မောင်ညို့တွေစိုးရိမ်စိတ်တွေဝင်လာကြပါလေအခုချိန်ဒီမောင်ညို့တယောက်ကမ်းမော့ကိုတက်မလာသေးတာကသူယူตาယုံမဖြစ်နိုင်ပဲတခုခုတော့ထူးခြားနေပါပြီကဲအောင်မမင်းကြီးအခုထိမြစ်ထဲကနေတက်မလာသေးတဲ့ကိစ္စမင်းဘာလို့ချင်လဲပြောကွာငါတို့ဘာကူညီပေးရမလဲဟာကျွန်တော်တို့ဘာလို့ရမလဲဦးလေးကျွန်တော်မစင်းစားတတ်ဘူးဗျာမောင်ညို့ကရေကူးကျွမ်းနေကောင်းဗျသူဘလို့မှလည်းရင်းနှီးစရာအကြောင်းမရှိဘူးအခုဘလို့ဖြစ်တာလဲမသိဘူးဗျာအေးကွာဒီချိန်ကျမှရေထဲကပြန်တက်မလာရင်တော့ရင်းနစ်သွားတာများလားမောင်ညိုကရေကူးကျွမ်းနေလေဗျာဩမင်းကလေဘလောက်ပဲရေကူးကျွမ်းကျွမ်းရေထဲကပြန်တက်မလာရင်တော့ရင်းနစ်သွားတာကလွဲလို့ဘာဖြစ်နိုင်မှာလဲကွာကဲကဲကဲတို့တွေတွေဒီနားတဝိုက်လှီနဲ့လိုက်ပြီးတော့ရှာရအောင်အရင်နောက်မှာတော့ချက်ချင်းပဲလှီနဲ့စင်းနေနှစ်ဖွဲခွဲလို့မောင်ညိုကိုရှာဖွေကြပြင်မယ်တဖြည်းဖြည်းအချိန်တွေသာကုံဆုံးလာခဲ့ပြီမဲ့ထူးခြားမှုမရှိခဲ့ပါဘူးအောင်ဘရဲ့တစားစားအော်တန်ကတော့အီယာဝရီမြင်ရိုးတစ်လျှောက်ပဲ့တင်ထက်သွားခဲ့ပါလေအောင်ဘနဲ့မောင်ညိုကအင်မတန်ကိုချစ်လာပြီးမိဘတွေကလည်းမရှိတော့ပါဘူးညီကိုနှစ်ယောက်တယောက်ကိုတယောက်လွန်စွာချစ်လို့အခုတော့မောင်ညိုကမြစ်ထဲရေကူးစင်းရင်းနဲ့ပျောက်ဆုံးလို့သွားခဲ့ပါပြီရင်းနှစ်တည်ဆုံးသူရဲ့အလောင်းကအနည်းဆုံး3-4ရက်ကြာရင်ပေါ်လာတယ်လို့ပြောကြပြီမဲ့အခုမောင်ညိုရဲ့အလောင်းကတော့တုံးရဲ့မြောက်ပြီမယ်လေပေါ်မလာနောက်ပြီးတော့ရွာလူကြီးတွေကမောင်ညိုရဲ့အလောင်းမှာရေစီးနဲ့အတူမြေအောက်ပိုင်းကိုမျောပါခြင်းဖြစ်မယ်လို့ယူဆလိုက်ကြပါတယ်မောင်ညိုပျောက်ဆုံးပြီးတဲ့နောက်၄ရက်လောက်ကြာမှတော့ခါတိုင်းလိုပဲညနေခင်းမြစ်စိတ်မှာရေချိုးတဲ့သူရေကူးတဲ့သူတွေနဲ့စီကားလို့နေပါတယ်မောင်ကြီးပြိုးစားအခါမှာရေချိုးသူရေကူးသူတွေကကန်းဆက်ပေါ်ကိုတက်လို့အိမ်မြန်ဖို့အတွက်ပြင်ဆင်နေကြပါပြီကဲထွန်းအောင်ရေပြန်မေးခေါ်နေတဲ့သူကထွန်းအောင်ရေတငယ်ချင်းမောင်မြင့်ဖြစ်ပြီးတော့
ထုံအောင်တို့ကာလာသားတစုကရော်တွေကရေကူးတဲ့နေရာနဲ့မလန်မကဲမှရေကူးနေတာပါကာလာသားတွေပြီးပြီးရေလေကူရင်မိမိနစ်တဲ့ရာမင်းမပြိုလေးတွေကိုလည်းငီးရင်နဲ့အခုမင်းမပြိုလေးတွေတောင်ကံမော့ကိုအကုန်ရောက်သွားခဲ့ပါပြီကာလာသားတွေလည်းကံမော့ကိုပြန်တက်လာခဲ့ပြီမဲ့ထုံအောင်ကပါမလာသေးပါဘူးဟေးထုံအောင်ဖေမာလေးကွာမှောင်စာပြုံးနေပြီကွာအခုထိရေကူးနေတုံးလားမောင်မင်းကပြစ်တော့ပြောရင်မြစ်သေးကိုလှမ်းကြည့်လိုက်တော့မြစ်သေးမှာရေကူးနေသူကတယောက်မှမရှိပါဘူးအဲ့ဒီအခါမှာနီမောင်ကဒီကောင်ဟိုဘက်ကိုကူးသွားတာတွေ့ရေကွာဘယ်ကိုကူးသွားလဲမြစ်လေကိုကူးသွားတာကွာအဲ့ဒီနောက်တော့ငါလည်းသတိမထားမိတော့ဒီကောင်ကလေကွာဘာလို့များမြစ်လေကိုကူးသွားတာလဲကွာတော်တော်ကိုရှိတဲ့ကောင်ဟိုနေ့ကတည်းကမောင်ညိုတော်ရင်းနှီးတည်သွားတာဒီကောင်မသိဘူးလားကွာဟုတ်ပါပြီဒါဆိုမောင်ညိုလေဒီကောင်လုံးမြစ်လေပဲကူးသွားရင်နဲ့ရင်းနေသွားတာဖြစ်ရမယ်ဒါဆိုရင်ထွန်းအောင်လေရင်းနေသွားပြီပေါ့အေးလေကွာအခုချိန်မှာကုန်းမော်တက်မလာရင်ရင်းနေတာပဲဖြစ်မှာပေါ့ကွာအရင်လုံနဲ့မြစ်မောင်တယောက်မြစ်သေးကိုကြည့်လို့တစားစားအော်ခေါ်နေပြီမဲ့မြစ်ပြင်ပေါ်မှာတော့တစုံတရာလှုပ်ရှားမှုမှမတွေ့ရပါဘူးဒီခါမှာတော့အိမ်ကမပြန်သေးတဲ့ရွာသားတချို့မြစ်မောင်တို့နာရောက်လာပြီးမြေမြန်ကြပါလေဟိုနေ့ကလည်းမောင်ညိုတယောက်ရေကူးရင်းနဲ့ပျောက်သွားတယ်ဒီလေးနဲ့နောက်တယောက်ပြောင်းပြန်ပြီလားကွာဒုက္ခပါပဲမောင်ညိုရောထွန်းအောင်ပါရေကူကျွမ်းကျင်ကြရဲ့နဲ့တည်ဆုံသွားတာကတော့အံဩစရာကောင်းလာတယ်ဗျာအေးကွာအဖြစ်နိုင်ဆုံးကတော့သူတို့နှစ်ယောက်စလုံးကရေကူနေရင်တန်းလန်းနဲ့ကြွတ်တက်ပြီးတော့ရင်းနှစ်သွားတာပဲဖြစ်ရမယ်အေးကွာအရင်လိုနဲ့ထွန်းအောင်ပျောက်ဆုံးသွားပြီးလေးရက်လောက်ကြာမှညနေခင်းအချိန်ရေကူကြရင်နဲ့ရွာတောင်ပိုင်းကကုလားထွေးတယောက်ပျောက်ဆုံးလို့သွားပြန်ပါတယ်ကူလာထူရဲ့မိမမချစ်လာကတော့မြကန်းဆက်တလျှောက်ဟိုကနေဒီစောက်တီယာမရပြေးလွှားရင်းနဲ့သူ့ယောက်ျားနာမည်ကိုတစားစားခေါ်နေမိပါတယ်ကူလာထွေးရေကူလာထွေးရှင်လေးမောင်ညိုနဲ့ထူအောင်တို့နောက်ကိုလိုက်သွားခဲ့ရပြန်ပြီပေါ့လေကူလာထွေးနဲ့မချစ်လာတို့ကအိမ်တော်ကြပြီးတာမကြသေးပဲတနေ့ကြော်ကြော်လောက်ပဲရှိသေးပါတယ်ကျမပြောပါတယ်ရှင်ကူလာထွေးကမ်းပေါ်တက်တော့ဒီလောက်ကူးပြရရင်တော်ပြီပေါ့ကိုလာထွေးရဲ့လို့ကျမပြောပါတယ်ကျမပြောတော့ तू ကခဏကလေးပါမလှချင်ရဲ့ငါဒီကနေ့ရေကူးရတာကောင်းလို့လို့ပါငါဒီတခါကူးပြရင်တော်ပါပြီကွာလို့ပြောရင်ရေလဲဘက်စီကိုကူးသွားရင်ကျမကတော့ကိုလာထွေးရဲ့ရေလဲဘက်ရှောက်မသွားနဲ့တော့အဲ့ဒီဘက်မှာဝဲရီဘာရီရှိရဲ့လို့လှမ်းပြောလိုက်သေးတယ်အဲ့ဒီတော့ तू ကအေးပါငါသိပါတယ်စိတ်ချပါလို့ပြောပြီးကြည့်လိုက်တော့သူ့ကိုမတွေ့ရတော့ပါဘူးရှင်ရေကူးနေတဲ့လူတွေအားလုံးကမ်းပေါ်တက်ကြပြီမေသူကတော့အခုထက်ထိတက်မလာတော့ပါဘူးကိုလာထွေးကအင်မတန်ရေကူးကျွမ်းကျင်နေသူပါကျမသိပါတယ်ရှင်သူရေနှစ်သိနေတာတော့မဟုတ်ဘူးမချစ်လာတယောက်ကတော့မိုးချုပ်သွားတဲ့အထိမျက်စိမှာထိုင်ပြီးတော့ငိုနေတာကြောင့်ရွာလူကြီးတွေလည်းမနှဲချုံမောက်ပြီးတော့ခေါ်လာခဲ့ရပါတယ်အခုရက်ပိုင်းတွင်မြစ်စိမ်းမှာရေကူးရင်းနဲ့ပျောက်ဆုံးသွားခဲ့တာ၃ယောက်တိတိရှိနေပါပြီ။ဒါကြောင့်ရော်လူကြီးဥဖြိုးမောင်တယောက်တော်တော်လေးကိုစိတ်ရှုပ်လို့သွားပါတယ်။အဲ့ဒီရွာကတော့သူ့အုပ်ချုပ်နေတဲ့ရွာဖြစ်တာကြောင့်ရွာနဲ့ပတ်သက်ပြီးဖြစ်ပျက်သမျှတွေကသူ့မှာတာဝန်ရှိနေပါတယ်။ဥဖြိုးမောင်တယောက်အိမ်အောက်ထက်မှာရှိတဲ့ကုပြေပေါ်မှာထိုင်ရင်းအဲ့ဒီအကြောင်းကိုစဉ်းစားနေပါတယ်။ဒီနေ့ဆိုရင်တော့လှထွေးတယောက်ပျောက်ဆုံးသွားခဲ့တာ၅ရက်မြောက်နေ့ဖြစ်ပြီးတော့ယနေ့ညနေမှာတကြီးဥဖြိုးမောင်တယောက်ရှင်တထိထိဖြစ်နေပါလေ။နေဝင်မိုးချုပ်ပြီးသွားတဲ့အခါမှာဘသူများထက်ပြီးတော့ပြောင်းမလဲဆိုတာစောင့်စားနေပြီပဲ။ဘာသတင်းမှမကြားခဲ့ပါဘူး။အဲဒါကြောင့်တကြီးတယောက်စိတ်အေးခဲ့ရပြီးအခုလည်းညနေဆောင်ချိန်ကိုရောက်နေပါပြီ။အခုလောက်ဆိုရင်တော့ရော်သူရော်သားယောက်ျားမိန်းမတွေကမျက်စိတ်ကိုစင်းလို့ရေကူးရေချိုလုံနေပါပြီ။တိုင်ကဲနာဟီကိုလှမ်းကြည့်လိုက်တော့ညနေ9နာရီထိုးနေပြီ။၆နှစ်ရီကြော်ကြော်ဆိုတော့ရော်သူရော်သားတွေရဲ့ရေချိုးခြင်းရေကူးခြင်းကိစ္စတွေကပြီးစီးသွားပါပြီအခုချိန်မှာတကြီးရင်ထဲမှာတော့တတိတ်ခုန်နေရတဲ့အချိန်မှာအခုအချိန်မှာမြန်ခြံဝါးကနေတစုံတယောက်လာပြီးတော့တကြီးဆိုပြီးတော့အထိတ်တလန့်ခေါ်လင်မလားသူ့ရဲ့ရင်ထဲမှာတတိတ်ခုန်စာတွေ့တော်ရင်နဲ့ကွန်းတရာတော့ဝါပြီးမှာတော့တကြီးခမတကြီးခြံဝါးကနေခေါ်လိုက်တဲ့အတန်ဝါကြီးကရှုပ်တီးရဲ့ပေါ်လာခဲ့တာကြောင့်တကြီးတယောက်ထိတ်ကနေဖြစ်သွားခဲ့ပါလေ။အေးဘာလို့လဲကွာဝင်ခဲ့လေ။ကျန်တကားကစေထားလားကွာဝင်လာခဲ့
Arilone, the Gitania, Kubi Shima, Shodariga, Shetanu, Dawari. Palegua, Tininianio, Mizima, Higuine, Piodogamila. Arigazan, how would La Biola? Tilo Piolado, Shoda Alone, and O Tojabi, Tigamaro, Shizonga, Usonadu, Nyomonga. The Gia, Tao Tinide, the Gio Padu La Biola. Hego, Nyoma, Nago, Paduma, Lavio, Piodoram, Hobu. Najo Dini, the Hagua. The Gia, Jo Dini, da? Eh, hold it. Jo Dini, let the Gia. Erigon Tango, Tinina, Missy Semido, Shim Gubo, the Gi Jovido, three people, ya. Pari Bionida, hey, gua, Nabioraga, Elam Hobu. Tigane, Nani, Missy Semido, Shigure, the Ridega, Dio Yodo, Piao Melo, Sitega, Tinni, the Hagua. Hogon Donga, Piao Bidobi, the gua. Hold it, the Gia. A cool down, eh? Who gon' need to be a daughter at the gia? To me, male, missy, ma, denilo, ingo, kodajabi. Toka, begua, tigon down, eh, sono, jiguine, be a daughter, leo don, pinne, begua. Hode no, the gi, tigoni, leo slunga, jigu janeturi. Jigu janeturi, jirema, be a daughter, surakaro. Eh, jire be a daughter, suro, she need be the daughter, pinna, na, bogua. Elama, mohoyeno. Shidega account the gomia, Sedali Odala. Ha, hold it, the G. The G. Bora, Pinna, Nebia. Through Leo Slunguro. Shidega account the gomo, Sedora Lamatibuno. Through Alunga, Shigu Jonebia. Shuyu dena, Shinibio, Dialem, Pinemo. Account the gom, Sedaluda. Shinibio, Dora, Pia, Mabia. Ha, Tazoin, through Leo, Sedora, Pagon Pinna, Nebia. Ah, Edaro, Jodule, Pedim, Labia. Luigi, Dima, Bobia, Tu, Mijibo. Ale pedi mele qua. Tami me, Najabura de Kuro shide. Eauri mitema. Majuinga jiri shide. Eriluro, Jabure qua. Nagura and Gujaro, Madribu. Tilungari, Suedorayo, Mapinemula. Gomo ma, mwewe. Shirema, Najuide qua. Gomo ma, mwewega, imadan Josia gondolo. Shirema le, Najuiga, imadangu, Josia gondi. Tiluro, Najabure qua. Tiro, Shirema, Pildore, Naru Yoda, Leoga. I think a urine, do me below. A sark and a yara mala. The G. Oh, Dilu a sark and a yare sewing. Shirimali? Ah, Lurigo Kailo. Lune ane, don't we be all. Showing sang a pinida, do yama bobia. Bido, jiboma, do you barile, do yama bo. Egua, Alepine now go pure abagua. Tikelo, Nayuri, Kaisuidoram, hobusuing. Pelu come you sedora, pinemle. Ke, menule, piozamongua. The G. Bildolo, through Lioga, Pildora, do you die in my pinna movia? A gong the gong sedara, dijari. Tilu guy sedorago, but do mamma di daga, and osia bibia. Genolo, gong on chola bibia. Gege, Numa, Minope, digab jane, Shorema, so late. The G. got Yisin, Kujare Kama. Hogeva, the G. Arilune, Chiniga, Tibet, Joretti, E. Sizzi, Pinibido, Missima, Tazon Dioga, Shigu Yene, Jason Dodge, Mashirova. Ena John, the Gile, Soyen Zedri, Shobaza, Pula Bido, Nisega, Karenuwe, Nyane Kema, Yichure, Turiga, Pianle, Sigala, Gavari. Arilune, Down, Jason Dobby, Sayelau, Jama, Nyane, Yichure, Chima, Nisema, Shiguni Jare, Turi Tiga. Onda Jodio, Piosun Dobia Mari. Onda Jo Piosun Dobide, Namaro, Nauta Jordan Ayo Didi, Shigu Jingani, Tilu Piosun Dore, Camaro, Deo Alone, a Titilan, Piedo Javari. Tilu Tujasa, Piosun Dore, Shoda Seyogale, Shojariji, Piedajo, Deo Aluma, Sinsalum Yanayo, Pinibari. Nyanigin, Yicho Jima, Nite Yisin Guyene, Piosun Dore, Dure Tega. Say young meow, now so Pio Duga, Jodima. Jodin Piosun Dobby, Don Ye Miaude, Yamaro. Patama Uzon Piosun Dore, Monu Ye, a go Pidu, Amaga. Tuzane, Ame, Yime Kebari. Ame Tema, Amaga. Eauri Mitema, Shigunibi. Shiguni, Shiago, Shodavari. Do your Dore, Niaga. Eauri, Shio, Dinia Mano, Dibi. Penia Mano, Dija Madi. Tipi Pine, Mijemi, Ago, Shodavi. Yjemi, Amaro, Jemani de Coop, Chinibari. Ari Niama, Yiriga,
two jars are jilinida, do yabi, Jen Weniga, a door legal nebari. Eari mi jemmy, Alma, a culo ne shine, Jen Weni shinime, to medibo. Alma dio, Jen Wenego, Sinwa mibi, Jen Wenemaro, Palung Adroama, Mashi. Tugaro, Shiga mingwingo, Bibi dada, Shishin lili, mini yabi, Shiomaro, Tuga lilo, Beduma mashibo. Tiduma ve shima, Shiao go to Kugo, do yabari. Kuga, demi, jimare, kupibido, Amale, Lunswa, siwins, hadawari. Eari, miyepi, ama, Tilo, neshainare, jemwemu, shidala. Arilo, neshaine, jemwaye, deniama, Akulo, jiao, kuji, de kuyo, shidala. Eozia, gongawari. Amadio, kuji dego, wenji bodre, sompebi, kuji sigo, kulai miwari. Adenge, kulai de, kamaro, kuji shigo, shalami, apauka, ludoni yala, wenza, jemwemiro. Timaro, Leoniga, a pian mego, shantuello, nivari. Omale, a tego sele gula gede, kama, tenia yamaro, jogarini de longo, duyabi, jogarini bomaro, paduma, mashibo. Tabi me, mielo songa, green osigo, a lo leo yodabi. Omba dio, milan yare, mingwinyo, and all don't know dawari. Jogarini ye, omashide, jamima, a yosurigo, mia bido, jamimoma. Lu Yosu the Henriga, Lu Bon the Han Dime, Mabiame Yuin, Shinibai. Ari the Han Yosu Gauniga, Kujam Yama, Donon Bale, Pinibai. Aumale, a Yosu Rigo, Yedre Gilade, Kamaro. A Yosu Suzubong, say out did Pinida, Duyawari. Alongaro, Kujam Yama, Nimagong Shimagong, Donon Bale, Lejanibari. Say out did he bala? Gamata Yosu. Say how did he? Do ye, Kaunego, Shaga, Nani, ye chojima, Shigu yene, Piazon Dore, Shada, say how ye, Ponye Dwiga, Jenle, Tinhello, Lawari. Mahoma, Luyo, Shua, Yigu yene, Piazon Dore, Do yada, say yoga, Tigamatan, Yuzu, say how be piame. Piao Dore Luga, say how. Pulu lobido, Yuzu goni, labi piniale. Ambadiao, Yuzu rego, jibido. Tiaute a dream nature nizen dreamaway. Do ye ni winye ma shide, shiriga. Lucia dodalo, canala yara jaw. Chechen lelo, kubago, chile miwai. Digamaro, ludiao the hand kuga, shigu winyao dalago, duyawai. Aumale, checheme, chagrin jide, malamagama shide, kunayan tongo, biwinlo, bonai miwai. Majami mawe, ari the tenga, chagrin nago, shalabi. Aumane, Malamagema, Shawnebi, Pitajao, Aumale, Adi Drango, Tinin Shasha, Mila Yawari. Aumba Mila Yare, Luye Dranga, Mima Diaye Dran Pibio, Sabin Palane, Kanago Abobanga, Lumema Inga Asom Pashibi, Aubangaro, Nayeji, Lilon Drane, Mini Yara Guro, Tusanswa, Duni Yawari. Abobaimaro, Luri Lube, Lenapeta Shibido, Anago Dwaji Lido, Aubain Bondranga. Nayani, Drane, Dunibari. A jacone, Pashibido, Amiga, Nequaniba. Piai, Shidu Maragomala. Omadio, Ginis in Mabe, Shidu Maga, Kujamima, Donum Bale Pinide, A Yuzu Honidega, A Yuzu account Kugo, Duye Lene, Ata Julebido, Jogging Moma, Tanebari. Shidu Maga, Oma Shiniago, Mina Piabi, Amigo Shima Chalo. Katazon Tainede, Kamaro, Aumale, Shidu Maye, Mianago, Didi Chaja, Miela Yawari. Shidu Maga, Naden Sinze, Nyelunga, Wamaine, Chomo Labare, Miana Dumi, Nita, Duyawari. Shidu Maye Pesega, Nidi Nekan, Pubu Ligale, Chisia, Gaunibari. Aumadiao, Shidu Maye, Chomo Labare, Miana Ligo, Kitamia, Niji Nimibari. Aridoma, Shidu Maga, Kamatan, Yuzu Gonigo, Builade, Kamaro, Niji Nide, Almasiga, Hagane, Pidwa Mibari. Shidu Male, Atan Jareti, Kamatan, Yuzu Gonigo, Buita Bideno, Letega, Luchalade, Kamaro, A Yuzu Goniga, Jemmy Mogo, Pinyeswa, Jadwa Gibari. Tigama, Shidu Male, Jogrin Boga, Sendalo, Nauta Kamatan, Yuzu Gongo, Buiba Yubi, Kirimo, Delai Biamari. Arino, Atanja, Buita Biamari. Tino, a Yuzu Gonigo, Lubi, not a Yuzu Gon Kugo, Taka, Puibai Tabiamai.
Arilone, Kamata Yuzugo, Segu Zalongo, Pulobi, Shedu Male, Kademoma, Lelion Leda, Triavari. Tugo Giana, Moban Nuenebon, Shadabido, Tirumawe, Omaga, Kunea Quegani, Trello, Kubosigo, Udi Kuke, Dore, Kamaro, Shiri Lucia Dorago, Shedu Maga, Tidabi, Omadio, Tikene, Pidavari. Shedu Maye, Meloniga, when we talk about it, Talking Boga, Talo, Alma Shiago, Limienso, Kuke, Lahibari. Shedu Ma, Meloniga, Sado, Waromate, Almale, Kubosigo, Limienso, Kuke, Nimibari. Almaga, Shiga, Gubi, Shedu Maga, Nagani, Lagulo, Letpega, Almago, Lanswe Lady, Kamaro, Edi is a Ledijo, Lemido, Omibari. Eyaga, Nulare, Kamaro, Almaye, Shinriga, Dono Nibi. Ima so so beme, Tegelo, Tini Mibari. Arilone, Amale, Ema Jango, Nyomango, Pyopya Laibari. Nyomanga, Tajigo, Pyopya Laibi, Tajile, Amago, Kobio, Dwigabari. Tilone, Apibia Dwigo, Piane, Pyopya Laide, Kamaro. Nyomangi, Ama Imega, a man Pina in Higua. Pelule de Gia. Pelule Zuro, Mimbio Gede, Sagaligua. Xiaojaga, Pajale. Mima sure yago, jade mulahari. Mima sura gale, shoja sure yago, jade liqua. Tiro, maru yaga, piosonore, shoda se yago, suebio, shudare duga, the chadu, ho yula gua. Tigon, omaye imetega, shidu mabe, pili mehigua. U imetega, shidu maga, shoda se yago, labio, suene mamala. Suene lube, suebi domi liqua. Imetega, shidu masubi me. Papa le de gia, take a shi de lutinula. Igua, diga omaga, imatema, eauri miauga, shi du magugo, shodora, a mamegua. Do go and shodora, hobby me. Do ye say winninga, shodora, pinna and egua. Na digamo, tilu season genegua. Take lu, omaye imatega dine. Shi du maha, eauri miautega, kudagurema, shi yuman eswe. Biro, maru yaga, say yausalon, piodora. Chebesura, manesuno. Ari jedu maga. Now the car, do your tari, shigunido. Labio, soyo mawe. Shedu maga, palu la suera letia. Mele a tonyana bequa. Mime purely. Mimari, jade yaga, shojasu. Shedu maligua, dido. Shojari gobe, shibio, suera bogua. Mimane gridi, pema biolule. Ah, elado, mane tia. Arilo ne, majagi maro. Omaye imego, mangan zide, she yoni, bola kebari. Aku karo, shoriga, shoja darile, yetego, yicho sime sono, diosa niosa, masinobe, osu lebe, nini gege, yichojin, lojawai. Erajao, nyanigin, yichojingo, shode kama, shoja dariga, osu lebe, yicho jawari. Shigure kamale, she ne yaguma tojawene, she dine niyamabe, kujabido, shoda dioja, she mati menema. She goony by. Aridomawe, she yoga disowned the cougar. Meow ye, Chirago, Shodi, so like the low, canzala yabi. Meow dio, Jolan de Jane, all I me by. Meow ye, Odanyo, Anima she de, Jolarile, why on low, la jawari. Hoyo, meow, papa, babida dewa. Machirago, dio your ogani, sweet agua. Meow garo, a landed jar pione yene, a jin shung anybody. Tigama, Jolarile. Miango, Samio, sweet alibari. Miangaro, shaken, shaken, pinibi, Aninaga, the cha osuga, jodarile, yoshi labi, Luena, donwakewari. Shodar chugaro, shirego, ngomi, shioma, pamamide, terawago, Vimido, pamu, juda jawari. Eraja, chinuiga, shoyen sanga, pidabi, nozomaro, shioga, terawaga, Miango, sweetayaga, lulai bido, trepilu, dawari. Shotarile, Shioga, Trawane, Shinsan, Jonuke Arajo, Moban, Renelu, Dawari. Nyabemaro, Taji Upumone, Shotarigo, Kobido, Nisima, Jongayari, Pipiego, Mimiangewari. Hode, Tajia, Miyango, Shioga, Trawatako, Sebu, Jutanida. Genoro, Piamio, Sedum, Midwarabia. Mohoyen, Padalo, Bibia. Elimabia, Shiogani, Sebu, Jutare, Trawagu. Genoro, Wamido, Pano. Aridroga, Tribi Doribia, Palumiao Palumia legua. Oh, Eridrawaye, Canagua, Chojoji, Pinidahavia. Oh, Pioli,
จีโน่รู้ชีเอามาไม่มีแม่แกเนี่ยวันเพนโอ้อะไรตัววายโอ้สเปนรู้ชาเลยไก่มีเรียบะแม่จีอยากได้ก็รู้สเปนกูพาลาชาได้ปงนั้นมีเรียบะหูเรียบะหูปีโรลีตุยเอขนาดกูว่าเชนี่ดูรู้นุยนี่รับะปีโรเอเล่นเพลย์ปาเรียบะตุยเอขนาดกูเอาไปงานรู้งามีไปเนี่ยตุเรียบะเอ้าจังหูเชิดูมาลูกที่เนียบะเฮ้เชิดูมาหูละหูเดียดจีอะ งานเทนเน่ได้ไม่กว่าหัวกองอังบายเอ็มแม่ไม่หนีไปเทนเน่กว่าเชิดูมาก็เสียใจรีกูใจลูกแพมิโอขอดอลาเป็นนี่ไหมปีโร่เชี่ยวมาสิเดเชิดูมาคุเรกูขอดอลาปีโร่อะไรน้ำมาโร่ตัจีอุสามีเสียใจรีกูทุกข์ปีนี่เดเชิดูมาโก้ไม่อยากยังแพมโอด้วยสั่งเลยสุนีใจมีจ้าวเลยอะไรลูกใจมีสุนียากันเลยเชิดูมาโก้แพมโอด้วยสิ่งที่คู่ชีสวยไล่ไป เอลากาโร่มีกบามาติดดาราหนีจะได้ใส่บีโร่แต่ที่มาสติจีตะคุเจ้ามาบ้าปีเอโน่จูดูดูชีจีตะช่องโง่สติมาเตสิมีโร่สติจูเล่ามาพี่บีอาซาตะเพกุโร่ท่านน้องมองมองพลากงงงเน่ตัวลูกมาสิเดแต่มาท้าใจนุ่มพี่เดผู้ท่องเย่ข้ามาชีบีเล่มาบ้าอะไรน้องมาโร่ยี่เจ้ามายี่เซนกูเจ็บีผู้ท่องเย่เลทเฮมาเลยจูดูดูตะช่องโง่สู้กันพันลูกยาว สิ่งเดียวเปล่าไปเลยมาวะน้องนี่ยังนี่มาโรอะไรสิ่งเดียวเช่นเช่นเมื่อก่อนเนี่ยพอวิโรผู้ท่องเลยข้ามาจูดันแล้วเนี่ยเนี่ยเจ้ากูสิ่งกูนี่เขวานี่แต่พอการโรสิ่งเดียวมาโกพันโมด้วยงาซาแต่พอบ้าสติจูกาจูซาแต่พอกูโรชัวร์ด้าเสียเราก้าอันเดียนี่ท่านเนี่ยใกล้หน้าจ้าวานี่อะไรลูกเนี่ยจะชิมาโรผู้ท่องเดียวสิ่งเดียวงูด้าเลยข้ามาเปลี่ยนมีโรปมลาโรบ้าชัวร์ดูชัวร์ด้ารีเลย ผู้ท่องอายุใส่จีนีบีตัวอารมณ์อารมณ์เช่นเดียที่เนี่ยสาวนี่ไป。ผู้ท่องยิงอุตวารีนี่ยาเสียเอาตัวนี่ยามาโรช่วยยิงสังเกตผิดตัวบีสิริกาทวงวงเนี่ยลูกสาวนี่ไป。ชาวทะเลสติจูกาเลยเจ้าบีโรเสียเอามาผู้ท่องเนี่ยเสียดูมารุกาเช่นสายจุนีจับบีที่มาเลยอะไรนี่ยามาอาจารย์จารีที่ช่วยยิงสังเกตผิดนี่บี แจ้งเงี้ยจ่าเลยข้ามารอยินดีลูกตัวบีกูโมก้าลูซูเลยสติจูโก้ไว้มีโรสวยได้บ่เลยอะไรข้ามารอผู้ท่องเนี่ยดูตระวาดกางนุก้าลงทุยบีโรชีโวโก้ปอลาบีผู้ท่องเดียวอะไรตระวาดูก้าอพยานแหล่งชงเงินเนี่ยบีโมหันนี่เรื่อยตัวเลยปนีบ่เลยชาวดูชาวด่าเลยอะไรตระวาโก้จีเลยเดียข้ามารอหากินเนี่ยหิงเงี้ยเนี่ยพี่ตัวบีโรอพอบังก้าไม่มาปนเดน เอาไปมาโรงาปงตรงนี้เสียดูมาที่ยาวเหรอผู้ท่องเลยเลทีก็จ้องเงี้ยเสียดูมาโก้พันหน้าไปเสียดูมาการโรไม่รู้ไหนเอาชีจูตัวบีพี่นี่บีเมย์ชาวด่ารีเลยสีเด็กกูเส้นโลไว้มีโรพันไหนไปเสียดูมาการโรอาเมจันแมนโชยาตโลชาวด่ารีเลทีมาเลือดกูปาดว่าเกี่ยวไปอะไรน้องมาโรปลาดาวน์ชาวด่านี่เอาก็เสียดูมาโก้เส้นโลเทนโลแต่จีเองโก้ขอดว่าเกี่ยวไป ชีดูมาเย่หน้ามาโรชาวดูชาวดาริกาจะแทนีปาดว่าเกี่ยวไปแต่ยาลูมาชีเดลูรีเล่แต่จีเอ็มมาชาวโลแต่จีเอ็งโอชาวเดคามาโรเอาเทมาชีเดกูเปียบมาชีดูมาโกชาทาริบไปชีดูมากะมีโกชีมาชาบีลูรีแทนนลุมโยคาร์ดซาวมาแทนีไปเชียวเย่ตัวมีงาโจมอลลาบาร์เร่ไม่มาเดียวเย่ตัวมีมิวเน่บ้าที่มาเมงลีอารุยว่ากะชาวดาสยาวติดี ที่ชูดงเปล่าตัวเลยเอร่าตุรุโกไม่ก็ตัวละทั้งที่เอ็มีกงโง่ชีดูมาก็น้ำเลือดลงเนื้อจางจางเปลี่ยนจีนีไปไม่งาเปล่าหน้าเลยละอะไรข้ามารอทั้งที่เอ็มีก็ยุ่งมองก็ทั้งที่ชีดูมาสุดละตีสันนี่พี่ฮะลูซก้าน้ำเลือดบุตรเนี่ยโอ้ยหูดีกว่านิ่งกว่าเอ็งเลยบาดาจะเป็นบาดาหรือโน่น้ำเลือดน้ำตีกว่าเอร่าเนี่ยไม่จีอ่ะอะไรลงเนี่ย ชาวดารีเด็กก็เอ็งเลยสก้าจะเป็นสก้าเปลือยเดชาวดูนี่ยังกูขอบีโร่มีเมียมีเมลีชีดูมาก็พามาหน้ามันเดือดโลงีบีโร่จีนีไปแต่ตรงนี้ยาพี่มีโอจีเลมสีแต่เจ้ามามีเมียนี่เดือดสุดาตีเดือดสุดเอเชียงกูพี่ตาไปปีเดียข้ามารอไว้หูจีนีจ่าเรือเรือเอชีดูมาเชนี่เดือเรือนี่ยังกูเลี้ยงทวีเป็นสก้าเลยเอเออเอาเนี่ยบารีพี่นี่เลยไม่ได้บ่ ที่ชีดูมาก็เตียงวินเนี่ยชิมองกูเลี้ยงทวีอย่างนี้เลยเปล่า
ူတို့နှစ်ယောက်ကိုသဘောကျနေပြီထင်တယ်။အေးကွာဒီကောင်နှစ်ကောင်ကရုပ်ရည်ချိုချိုနေဆိုတော့သဘောကျနေတာဖြစ်ရမယ်။တော်တော်လာတဲ့ရည်သူမကွာငါတို့ရွာကယောက်ျား၁၀ယောက်ကိုကြိုက်ပြီးတော့ဟမ်ရင်းနှစ်တက်ပြီးတာတော့အားမရသေးဘူးတင်ဝင်းနဲ့ချစ်မောင်ကိုလက်ညှိုးထိုးနေတယ်။တကြီးတက်ပြပြအဲ့ဒီရည်သူမကိုရွာသူရွာသားတွေလည်းရည်သူမကိုတက်ပြမလို့နာနာကြီးကြီးတောင်းဆိုနေကြရာတကြီးကအကြံရခက်နေပါလေဒီတော့မှအောင်မကဟုတ်တယ်တကြီးကျွန်တော်အိမ်မက်ထင်းမှာရေသူမကူကြီးထဲမှာတွေ့ရတဲ့ရေသူမကအဲ့ဒီရေသူမပဲသူ့ကိုတက်ပြပြသူကမကောင်းဆိုတာမိစ္ဆာကောင်းပါကြီးကဲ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 နေကြပါအောင်ကွာနေကြပါအောင်ကြုတ်ပြောပြရစီဦးကွဒီတရဝါကတရိษံဆိုပေမဲ့တရိษံတကောင်စစ်စစ်မဟုတ်ဘူးလေလူတစ်ပိုင်းတရိษံတစ်ပိုင်းဖြစ်နေတဲ့တရဝါပြောရရင်အင်မတန်ထူးဆန်းတဲ့တရဝါဒီတော့ကျုပ်တို့ရည်သူမကိုမတည့်ကြပါနဲ့ဦးစိတ်လက်မှန်မှာမလုပ်ကြပါနဲ့ဦးမြဒီရဲ့ဘိုင်းတော့ဟောဒီရည်သူမကိုမြစ်စိမှာဆက်သီးတိုင်နာမှာရည်သံနားမှာပဲခါမှတန်ခွင်းညိုးချီချီတက်ပြီးတော့တော့ခတ်ထားတာပေါ့အဲ့ဒီတန်ညိုးကိုတော့ဆက်သီးတိုင်မှာပဲခြိထားကြမယ်ဒီလိုဆိုရင်တော့သူလည်းဘယ်တော့မှထွက်ပြီးတော့မပြေးနိုင်ပါဘူးကျန်တဲ့ဘိုင်းကိုတော့နောက်မှစီစဉ်ကြမယ်လေဟုတ်ပြီလားအဲ့ဒီလိုနဲ့နောက်နေ့မနေ့စောစောမှာတော့ရည်သူမရဲ့ခါကိုတန်ညိုးချီတော့ခဲ့လို့ရေဆက်မှာလှုပ်ထားလိုက်ပါလေရေသူမလည်းရေသေးကိုဆင်းသွားပြီးတော့ငုတ်ကြီးပေါ်ကြီးကူးခတ်နေပြီးမယ်တန်ညိုးအချီခံထားရတာကြောင့်မလွတ်မလပ်ဖြစ်လို့စိတ်ညစ်နေပုံရပါလေတကြီးရဲ့တာဝန်ပေးချက်အရညို့မောင်တို့လူစုကရေသူမကိုလာပြီးတော့ထမင်းဟင်းမုံပဲစီရတွေရှပြီးတော့ကျွေးပြီးမယ်ရေသူမကအဲ့ဒီအစားအစာတွေကိုမစားပါဘူးရေထဲမှာရှိတဲ့ရေညိရေမောင်နဲ့ငါးပေါက်စတွေကိုပဲဖမ်းယူစားတော့နေပါလေတခါတလေတော့ကန်းစက်မှာထိုင်ပြီးလူတွေလိုမှိုက်နေတတ်ပြီးတော့ရေထဲမှာလွတ်လွတ်လပ်လပ်နေတတ်တဲ့တရဝါကိုကျိုးနဲ့ချီနှောင်ခံထားရတာကြောင့်စိတ်ပြက်နေပုံလေးရပါလေဒီနေ့မှာတော့ရွာတွေကတင်ဝင်းနဲ့ချစ်မောင်တို့လည်းညနေခင်းရေချိုးစင်းရင်နဲ့ရေသူမကိုတွားကြည့်တဲ့အခါမှာတော့သူတို့နှစ်ယောက်ကိုမြင်လာနဲ့လက်ညှိုးတထိုးထိုးဖြစ်နေပါလေထူးခြားတာတစ်ခုကတော့ရေသူမကိုဖမ်းမိပြီးနောက်ပိုင်းရွာမှာရှိတဲ့ယောက်ျားတွေလည်းရေချိုးရေကူးခြင်းနဲ့ပျောက်ဆုံးခြင်းကလုံးဝမရှိတော့ပါဘူးအဲဒါကြောင့်တရခိုင်ကတော့ရေသူမပင်ဖြစ်ကြောင်းထင်ရှားနေပြီးဒါပေမဲ့ရေသူမကိုရေစက်မှကြိုးချီလွတ်ထားပြီးတော့တလကျော်ကြာမှတော့ရေသူမကရုတ်တရက်ပျောက်ဆုံးသွားခဲ့ပါတယ်တန်ကျိုးနဲ့အသေးချာတောက်ခတ်ထားခြင်းဖြစ်တာကြောင့်ပျောက်ဆုံးသွားတဲ့ပုံကထူးခြားစမ်းကြဲလို့နေပါတယ်အဲ့ဒီကိစ္စကိုတကြီးလဲညို့မောင်တို့လူစုကိုစုံစမ်းခိုင်းတဲ့အခါမှာတော့ရှိသူမကိုမကြည်နဲ့တဲ့ရွာသားတွေကညဘက်မှာရှိသိကနေတိတိစိတ်ခိုးယူလို့တက်ဖြဲစားတော့လိုက်တာပါ။တကြီးလေးဘာမှမတက်နိုင်တော့ပါဘူး။မင်းတို့ကွာနေကြပါအောင်လို့ငါအတန်နဲ့တရက်နဲ့တက်ပြီးစားလိုက်ကြတယ်ဟမ်။တကြီးကတော့အပြည့်တင်းယုံကလွဲလို့ဘာမှမတက်နိုင်ပဲတက်ဖြဲစားတော့လိုက်တဲ့ရွာသားတွေကတော့ရှိသူမအသာစားလို့ကောင်းနေဆိုပြီးတကြီးကွေရမှာပြောနေကြပါတယ်။တကယ်ပဲစားလို့ကောင်းတာလားလက်စားချေခွင့်ရလိုက်တာကြောင့်ပဲကောင်းတာလားတော့မပြောတတ်ပါဘူးရေသူမတည်ဆုံသွားပြီးတဲ့နောက်တညမှာတော့တကြီးကိုယ်တိုင်အိမ်မက်မက်ခဲ့ပြီးအိမ်မက်ထင်းမှာတကြီးကိုရေသူမကငါ့ကိုသူတို့တတ်စားလိုက်ကြတာနေမတားလို့ပေါ့နေကယူမဆိုင်လို့ပေါ့နေကငါမုန်းတယ်မုန်းတယ်အဲ့ဒီလိုစစ်စစ်ကြည့်လို့မုံမုံတီတီနဲ့နာနာကြီးကြီးပြောဆိုပြီးပျောက်ကွယ်လို့သွားခဲ့ပါလေဟုတ်ကဲ့ပါဗျာဒီနေ့မှာပရိသတ်တွေနားဆင်ခဲ့ရတဲ့ဇလန်လီကတော့စာရေးသူများဖုံးထက်ရေးသားထားတဲ့ရေသူမဂူးဆိုတဲ့ဇလံလေးပဲဖြစ်ပါတယ်ဒီအင်ကြီးရှိရာကိုရောက်တိုင်းတမင်လေပြန်လှည့်ပြီးတော့ကြည်သွားထကြပါတယ်ရှေးစင်ဝင်အင်ကြီးဖြစ်ပြီးတော့အမိုးကတွတ်ပြေးပြီးမဲ့နှစ်ပြိစေတာကြာမြင့်တာကြောင့်တန်ကြီးတွေကတက်လို့ဆွေးပြက်လျက်ရှိနေပြီးညညိုယောင်ပေါက်နေပါတယ်အကာရဲ့အထက်ပိုင်းကပြင်းအောက်ပိုင်းကတော့အင်္ဂရီတွေနဲ့ကာယံထားပြီးတော့အကာတွေကလည်းမေမေညင်ညင်ဖြစ်နေပါပြီအိမ်ကအိုခြံကကျပြီးတော့ခြံထဲမှာတော့တရက်ပင်တွေမယမ်းပင်တွေပိနေပင်တွေကနဇိုးပင်တွေနဲ့ဝဘိုးချုံကြီးကလည်းရှိပြန်ပါတယ်တရုတ်စကားပန်းမင်းဆွေတော်ကြာပန်းမင်းစီစဝါပန်းမင်းတွေကလည်းရှိပြန်ပါတယ်ညဘက်လာတာတာကြည့်ရင်တော့မကောင်းစိုးဝါးတကောင်ငုတ်တုတ်ထိုင်ပြီးတော့ပန်းမန်ထားတာနဲ့တူနေပါတယ်ညဘက်မှာငိုတန်တွေကိုကြားနေရပြီးအဲ့ဒီအိမ်ကြီးကိုတော့တခိုးကြောက်အိမ်ကြီးလို့လည်းခေါ်ကြပြန်ပါတယ်အဲ့ဒီအင်ကြီးရဲ့မှာလူသေးဘူးပြီးတော့လူသေးဘူးတာကြောင့်လေတရေချုပ်တယ်လို့ပြောကြပါတယ်အင်ကြီးကတော့လူမမြင်
Aku nausung wayai de, insinui ni ke dah. Chow la lau cawi ro, badan maro macari bau. Caya de ekama, ongure tanui gue caya bai. Tiye ni mana ni luri ro, tekuku ro cuja de gua, balik gua. Oh, cudu je lau ngene de gong balik li. Tiga gule, betul ni ma pimde bu. Chenhe gu senchau daro, asang po tiaw ne bia. Lumi nane emo gu piani miu kodo re li. Sesuatu aro gua, teringo ati cha ati jawa he. Ha, pion soine, teru chenega kaji chula bihgua. Lantega lepe izaima thani jare, kalada desuga ro, chowa gong jawa ga chula re, kaji gu cilu piolai bi, kaji garo lepe izaingo jopie maune dwara jau, sainega kalada re le, nyasi desu cilu chenye kebari. Kaji ga tiye piene bi, kaya naukema thani re luwe ga, mielong chongthane. Tiye-ye jangye re, tibin sa uri go ji ga laipa lahe baare. Tuye waya maaro, lu diyao ne mima ji diyao thayne bi, shikhen ga kaamong ne lu bima ro, lu ji diyao thayne baare. Aalu maaro, atuiri gozi ne ba. Tugin yudha re no, kengang. Oge, yudha baare, tugin neme shi ba, dharo soji ta biro, toa biro yudha ra ba. Mien long chong da ne paala re luye ga, ammi ga nyumong phi bi, Bega mema jika nyumang ye migen do ekhe ma. Kamang du bema tani du ga nyumang ye pagin ulamang pibi yo. Nyumang wo shoga piyabu dwe panwego ma xiongni de bioga siyasi go lara ba. Panwego shware wenlai dane sida ni ga pwese dente miya si ga ni baare. Nata enche ma shire chanwen te ma ro tibin jidwi ga hote su dite su ne. Kaya lai dane doi kele nyumang bima sini re luye go lamiyo piolai baare. Kengao, tongkien palao shao bile lu toa chi zhe? Shina yi kwebi suro, shao le tiyao niyao ba. Kengao ngaa, lepan naa yi go jiyene piolai baare. Kengao ngaa le guaha, toa miso mi lai bo, ashiire mi ngaa atte ho niya di re. Hoge ba. Kengao diyao sinu habi, unyo mao ne doi keno saka pioni se ma, piyanyao laage baare. Dongin nama cakup korah baru itu. Eh apa? Nengu mekan lagi lu. Keh, lada, amiru tua caya. Kengau dia, kara kau pun mebi. Nyumanu mida zu, kabo ka seno. Kengau usang ya gu, lay tua ke baru. Doi kenga, tane tu pada habi me. Ula mungaro, nte insi masih de. Wanet lu tare, kau neyali poma, tengjen yeke baru. Ula mung niya ga cila yino, imo ga luri gu. Lamiro mieni ya baare. Siyaga piyaye shima pienhaare gro pwiri go miena muta biro nyumaunu pego jobi lu ta baare. Siyaga ro drawari go piyen kateen kinyi baase, chongja kateen kinyi baase, siye kateen kinyi baase, chenna tukhaane piezoong baase bo mieta puta nebi nyumaun pego lela baare. Neme balu ko legwe. Nyumaun ma. Doi kinga Tapi tu nyomonga, tony bahwe loni raja, we miro piya wale. Abu dewa lagwe, nama guga nyomong suro, panye doya dada bahso dulu, arilu pini balagwe. Nyomonga kro beri gu cilai bi, imama cidaare tepung ni gule, lai biro cini wale. Tapi mingla sanggah ni ma, kama bi arilu pih doara besia. Taduh temi mengkalikaro tiada siya. Doi kenga siya anakku kelu lidan tudu line pioni bari. Mengkaliye nemega yo? Nue ni. Neme nelong selunga le seni nengji balah gue. Siya ga pesega le jo kaunga le tenyenyi loni bi. Doi kenga siya go tu daye pejang kongsingo piobya ni bari. Nyumaune nue ni juga cawni beri pejabi. Nape mibari kali kimi jawari? Nyumongye migen doi kene, nweniye migen do tenaru tujabi suno tiyoga cema cima li nigaunaru mirebi tiyoga le cema temeliyo pamalai di lelu mirebari. Cangbi yeno mingla songibu temen tabi mibari kah tempau nidelo nyumongye nweni juga le bawa kiri dua simen kini abdi neba. Mingla songbi yeno Shaujali beka lepwe dhare ima mniwe, shengu miyugu telu, taikhen welu nima pibi, taikhen mabe gomni pwinlu, nweni ga mani cha lu, nyumong haro,
Tungwane kenyan baga chode, shikhuri go webi, nengen jago bumawa. Nengen jaga pisiri go tenwe miro, tenle pianji yongcha melo, taime tajawari. Yao salongale, nge bongji bori pitajao, teyo pulin pu, ngezen a bongaro, jiro apo pila kebari. Chilai damale, miasi auga apyamakan, lujin mamiyayin, fongsa biro saka piolo, achimado mocho pin pipi me, nyaza hen jao, Jini jare sagari jao, penny jare saori jao, mide pure bari. Arilone, jami dore kama, mingla zong kisa sizin jabi, new mone nweni ruga, shengon de siwe bari. Siwe yene, tamra yoshin yuma piadani de, sagago jigabi, shoshin yunga treddle, jiru nema, lepeyi, wimido tauke bari. New mone nweni duye kaliga, tenin de tavo shado, nidon zanga pako miiga. Shu yi lunibi, niwin nini gale, deza deza, moshoni babi. New monga gama yene, shimwe lune, minena ruye, nida pego, biobia lavari. Degedo, shimwe lune, minena ruye, janga, lansu jigwe puya, selente boba. Tavi mele, new mon lunaga, shuini bido, lansiaga, shizia, pilavari. New mon monare, galiga, miyo ye ama, di ye yene, siyongon tigu, shola kevari. Kawingo Xiaomaro, Gardiziga, Tutra Labi, New Mondial, Ashim Minswa, Mona Yaga, Ashibe, Nyanomi, Vesigo, Gale Gango, Suelade, Kamaro, Lenga, Kuni Rajao, Gago Matine Me, Lin Trello, Dawari. Arini Yaga, Ashibema, Nyanomi, Dongden Shire, and now Pemali, the Yabi Magnama Shire. Hurongaro, Nabeso, Lumapiebu, Tianesia. Doe Kinga, Doga Breedy Warine, Shimpe Navy. Doeking in Lansoro Maho, Bioga Siago, Lavido Piare, Lunashin, Toka de Vigaro, Tiao John Tiao Milo, Shogari, John, Play Nijawari. Bioga Siale, Pawinningo, the Che Jibima, New Mango, Chilo. Twiro Uber Poque, Akuro Sia, Neyzin, Bileme. Siaga Pioine, Goro Weshima Tinare, Shibling the Longo Pemi, Lawarego, Telo. New Mong Kongo, Tabido, Shigule, Telebari. Arena Maro, Inchatare, Quelit Kugu, Bibari. Grobe to Yamegwe. Hoke Basia. Dima lo yamla, Ema lo yamla. Dimaga, Tejani, Dimabe, Grobe to Bime. Kama Visia, Palau Jali. Tetong Jamegwe. Joe Kinga, Nayan and Niago, Tolaibi, Lenepene, Shuyu did the Bilebari. Now the out, don't you never go? See anama, she de Luga, Lanco Libi, don't you never go, Kainare, Luna Shine, Luna de Yau, Winwari. Don't you never Koduga, Doekina, Galabi. Eri inga, Jodi. Arilo, Piovi me, Doekina, Hoge, Layabi me, Shine Maro, on the de Pidohabido, New Mongo Kobi, Sena Kebari. Ganganga, Noga, Laylavari. Ula Mongaro, New Mongye, Chinigo. Yea, Yake, Bialo, maybe, Doe Kinga, Pianle, Kongi, Biavari. New Monga, Ninging and Gaine, Balavido, Lemmy Diniama, Miele, Pianide, Luogu, Ginibari. Miele Siaga, Luogango, Yune Kalo, Miele, Pianibi, New Mong, Giriga, Miele Siazigo, Shonibari. Bioga Siaziga, Pianariga, New Mong, Giniga, Bosulabi, Canamani, Nyabe Malem, eh? Ekan Pitimago, Pinlo. Nya mongu, ginibari. Now need a yamaro, new mong, piodo gibari. Gangang ye, ningo sao kaima, nia ebioni. Doeking a, pidao pidao, lonibari. Giba ha, arilu pioni luma, bidibu, la, ganga, tori lesha yami. Ula monga, gangongo colo, lene temi, yuga, gamon tula gibari. Ganga, come ya? New mong yaga, pari tujadile. Tujara aro, nyaga, Pirimogo, Karenarite, Bobido, Pune. Pesegale, Tudune, Pari Junimamadu. Biro, Nuenilule, Cornida. Ula Mole, Siesgango, Udi, Moniaga, now John Pianguillo, Pia Landai, Maunawari. Jago Piago, Lone, Camaro, Dongago, Dore Pago, Chulebi, Shibo, Jona, Jaude, Camaro, Tenyangombe, Mauin Lagibari. Ogu Pubine, Mibo Liriga. Gamia Oma Atinane, Gomo Molimaro, Sayeone, Dibin Chow Tipinga, TDG Shinibari.
Saya lumaro, nweni ye ogu shibi, ula maule, tenya isama kagu yelo, lani temine, senla kewari. Nauga ami lailare, kangongaro, mibon dekuga, ngugu temibi, a shen lono, shiga tuanide, ula mango, wemiyo, domibari. Ula maule, nweni ogu shiago, lani temine, tojibi, numonga, a yoda chongo, kailo, ogugo, kaunibari. Numong yellow imale, yeyi a pine. Newmong dio, mutaraba. Da, Newmong? Nuenigo la cora. Nuenia colule miau. Nueniga any deligua, manune, a pirune piamio, like it, no? Nuenima by, genomalaching. Nueni eaga no lying, coma bogua. Mucho nebi no, a piru piao. Dami sebuni egua. Hobari a gunyamoe, genorui piao, no? Ganganga pigani. Ogurigo, Giene, Jojo Lenane, Wimido, Biovari. Ulamone, Ganganole, Newmongo, Chomo Bido, Cola Yabai. Newmong Diagaro, Legi, Legine, Barabi. Arinyama, Newmonga, Pirinagago, Pueno, Nuenigo, Sonibai. Newmong Maidajau, Einarile, Eneme, Musinze, Lenoa Gavari. Noni Mene, Lepei, Wimaro, Ulamone, Doi Kenole, Newmong, Yogadre, Suinri, Damien Jabiamai. เนี่ยมีเลยอยู่ยินเลยรอพี่ดอมเอกว่าทับพี่เสียงอ่ะไปลงเล่าเฉยเลยอ้าวเสียงไม่เปลี่ยนยากจริงเลยเสียงเปลี่ยนก็รอเลยเลยสมารู้ตอนยี่ลายกันไม่เลยบุที่รอตาลีที่เอาเด็กเสียงไม่ชอบมีนาที่เอาเด็กไม่เข้าบ้าบุกว่าตอนยี่ลายสุดละฮะเลยจีบีรอสิ่งนี้ยากรับบ่ทับพี่บ้าบุเสียงไม่พี่ยินที่รู้ไปท่านยี่นี่มาละท่านรู้ไปจริงเนี่ยไม่เลยเสียง ตายก็เอาไปยกกระเสียกังกังชาบีทับยายมาบ่อืมเสียมีตาดีเลยกว่าตีละโอ้ใช่มาอุ้มมาชัวโดยเหงาตาพี่ตัวยูมังเดียวตัวเจดีนุ่นี่ฮะตีโซเน่ตีตัวหน้าเจ้าอาป้ามีบีโร่โชคหายใจเลยลูกที่มาเอ็งอาเจ้าเสียสุดเลยแต่จ้าเนี่ยยูมังโอ้เขาบีโร่ตัวพี่เขยร่างเลยเป็นยาวดังพี่ตัวบีเลยไม่ตี อากูเสียเดียวกันรอเสวยสารุพิบิโรวิสุดูลีบาชีบีเอ็งอาวิสุดูโซจีวิสุดูจะไปดีวิสุดูเนตีดาวิสุดูสุบิโรวิสุดูลีบาชีบายเสวยสุรุกันรอนาวิสาเอ็งวิสาเสวยสาตูดาพิราวิสาสุบิโรลีบาชีบายกายาเตติจนาเตติวิสามันเนเตติอริโลเนตูมาโดเตติโกพิบิโรชิงเวลโลมชี อโลชิโร่ทะเลบาร์เรนอจีเลียนไอทะเลทวีกามยาเพียงช่วยงูกูพิเศษไปโจยเขียนตัวเดซีวีสากาเมลูเรวิสาอันนามาเลซีบีมิวตุยองเมลีนิยอกาชิบาร์โจยเขียงาหนูมังโอโคดาบีนักฆ่าเล่าดอกพิบาร์นาวดิโอการ์โรเตดูเย่เลียบยาโกโคบิโร่เมลูกูดาในเนลูพิบาร์ตุการ์โรโจยเขียนโอเอ็งโอไลบิโร่กูดาพิบาร์ โจยเข่งอะไรเอ็งโอเป็นอะไรบีโร่เสียก้าโจยเข่งโอเอ็งโอชาวจานเนี่ยเป็นยาพิบาร์โจยเข่งสิก้าไม่เป็นอะไรลงโอตามีโจยเข่งโอเอียงมาเอ็มยูทับบีโร่ยูทับเรเอ็งโอเป็นมีโร่พ่อวายเอ็งอ่ะมีชูมลูกบ้าจะโดนลีกูเพี้ยนอยู่ยังไงลูกตัวลูกอารมณ์เลวบุโนอันนี้มันเนี่ยมาเสียก้าโจยเข่งโอเอ็มมาทำไมสับบีโร่ตัวมาเรมโฮหนุนี่เย่หุ่นยิ่งเลี้ยบยาสับบุสับบีโร่ เมื่อตอนนี้ทำไมเดี๋ยวจีบอ่ะเป็นเสียงเปียวไปที่น้องมาโรเฉยจ้าวิสุบีหนุนี่เลี้ยบยาโก้โคโลอุลามองอารอเสียลูดมียาเมื่อตอนมาเขวี้ยจีนีไปไปลูเบกโก้หนุนี่เลี้ยบยากามาลาเสียก้าโซชุยเดียเปียนลูน้าสมาร์โรอุลามองอาอังโอจูเลยไปเลี้ยบยาคมยัยเลยเลี้ยบยาชินีตัวพันมิโรเชียวมียาอันนี้ข้ามาเสียก้าเสียสูรูเปียนวาบีหนุนมองเย่โชก้า สีชาลูนี่เก๋ไปสีชาหนี้เดียวมองด้วยมาดูเลยยาเดียวชักก็มาลองพิจารณาหนุ่ยนี่มีดอดนาก้าสียาเดียวโคลาเก๋ไปสีสียาก็รอพงยิ่งรู้ด้วยเดียวไปสียาอุดเอ็นทุนเลยมองยูโก้โคลูนี่เนี่ยมีตัวเช่นนี้ไปอุลามังก็รอสียาเต็งหงูจีบีโร่เก๋แค่จีนี้ไปลูนาก้าเอ็งอาดานอ๋อเข้าไปเลยสียาเนี่ยเนี่ยก็ลูบีกว่าวันนั้นก็นำหอยเปรี้ยวมาบอกว่า โอเคป่ะเสียตายก็เอาเปล่ากูไปป่ะเสียเสียจีจูมันไม่บาบูกูละครอกูไม่มาบอกเปล่า
อันนั้นสิเจ้าเป๋เปลี่ยนมาแค่ลูสุราบีเมตาฮาซาดาพี่บุเล่ลูเร่เปล่าเสียอุดเองทงอ่ะซาดันพี่ดันเนี่ยเปลี่ยนได้จากอุลามองเดียวเปลี่ยนไปเสียอุดอาฮาราเร่เอรีเทจิลีบาพี่เดมหาบุลีบาฮาเชื่อกูพี่สิเร่พี่รอลูสุราฮาเร่เชื่อเนี่ยนับบาเวชีเดลีเสียอุดเองทงเล่เปลี่ยนซะสกากูเชื่อพี่รอ ลูเอเทก้าเซบเลนต์ลงกูทุยบีชินุยเป็นเนม่าเนงเอเทชินีพิวบีโรยูมังกูได้เข้ามาเลยแต่จันโอกรายพูดอะไรตุยซีบ้าเก๋ตากูน้าบ้าซีบ้าจันโอรุสุนีจารุสีเดียบ้าโจยเคนเอแกงงาญูมังกูโคดาบีเสียอุดเองทงเนอุลามังกูสกับพิวเจนยิเขวานอุลามังกาเสียมิราจาวญูมังเยโชกาเชาบงกู เปลี่ยนเลยเปลี่ยนนี่ไปเลยแล้วเมื่อกาอุลามองเนาะโอเคอุลามองบ้าอุลามองก็พี่จะมาเต็มมือลาบ้าไม่เต็มมือเปล่าเนเน่ป้าบ้าโรลีลาบุลาลีลาบุบ้าบ้าถ้าสูตรยาโยไทมือลาบ้าลงเอเร่มูรินวาสุลาลงอารอพอกาวโนจันโอตะขาตัวไทมือวันถ้าสูโนนิสะบ้าเร่เลยปริศะตมูเบสุราตียาลาบ้าโอเคอะไรดงอารอ เดียร์ท่านยินเนี่ยจันโอนาบุบาร์เลยจันโอพี่เสียอุบาร์เดนอุบาร์เดนพี่เสียบ่าวเลยอุลามองโนพี่นี่รู้มาโจยกินเดียวเพียงยาวลาบาร์เลยตายอยู่กับเชนีไปรู้เลยเสียโจยกินก็ยาวๆเชนอาโกดิจีเน่ไม่นี่บาร์เลยจันโอที่เดียวเจ้าเดียวโจซาบีโร่กูบีบาร์เมลีจะคู่รอชีบาร์เลยตุนเน่จันโออันนี้กันนี่มาพี่เลยไหมอุลามองเนี่ยโจยกินโน เดียวมีนาเดียวจีเลยบาร์เลยเสียก็อันยามานีราสุโรไปรู้เรื่องยามเลเซียหน่วยนี้มีโทษนาก้าเว้ยมีโรพี่บาร์เลยเสียอุดเองทงเลเส้นทางนี้บีโรเฮ้ยบาร์เลเซียจะมารู้เอ็มมาพามาอาณาเซียมลูบาบูก็มาบีเลยที่เราเล่ามาพี่เมย์สุโรอะไรลูเบลูยาลาบูจันโอดีมาเทบีโรเซกูบีบาร์เมย์ที่นี่โรลูนาด้วยลูเบเดพี่สิริเว็บีจาวาคุณยาโรจันโอใจเข้าพยานาก้า แกน่าอยากพูดยิ่งจังมาตัวบีโร่เอ็มเนี่ยเบจโร่พยายามมาปฏิเสธจันโอที่อาทิตย์นี้ว่าอะไรน้องมาโร่ยูมองด้วยยาเบมาตั้งบุสิริโก้ทับเบบีนู้นเสือลูตัววันอุลามองก้าแกงงูสิเวคามีอะไรลูเน่หน้าหนีมาเสียซาบีโร่กูเก็บไว้เสียอุดเองน้องก้าแล้วก็นายตัวมาพี่เดอันนี้ซาดูกาอันนี้ดากูเชบีเอ็งเวดเชยเชบีโร่ครอบเวรีโก้กูรันพิเศษเงี้ยไว้ สิเชื่อโบด้วยงบยอดเงินจะพี่กูขอหน้าจีนน้ากับบารีองนี้จะลงกูอาชีนี้เด็กว่าเป็นป้าชี้จีนแต่จากเกจันด้วยเงี้ยแต่จากสิริเทบีโร่สิจูเร่ลูกโร่อุลามองโตยเคนเอแกงเอาหนูกูไว้มีโร่ลูซีบารีอาลงบีโร่ยูมังกูเจบีสิยาอุดเองหงาครอบเวรีกูพี่มีโร่พี่ยากูกลับปูซอบีสิโคนีบารีอุลามองฮารอสิยาอุดเองหงาจีลูบาสิยาอุดเองหงา พยายามสิ่งก็ไม่ได้บ่ไม่อยากให้สุดท้ายนี้เราที่มีมาสามีมาอุลามองเนี่ยที่อาจารย์พี่เบี้ยมาเลยโชคก็ไม่ใช่เรื่องลูซุระไม่ใช่บุบยาโชคก็กูจะชอบอะไรลูได้มาตะคุ่มหัวตะคุ่มชีรามีมาเดี๋ยวเรื่องเองมาเดี๋ยวเรื่องนี้อะไรไม่ใช่ประธานสายกูจีนเลี้ยงเอาจากกูไม่ใช่แค่ยาตอนนี้เอาก็เลยส่งจีแค่ยาเสียนี่แค่ยามีบารีก็เลยเลี้ยงมูจ้าได้ไปเรื่องตียาเนี่ยเป็นเรื่องยาดูการีปุ่มยาเกลี ฮู้บ้าบ้าฮู้บ้าจันโอมันนี่ก็พี่เกิดลูกเบ้ปริศะตมูบ้าที่ยารอยาบ้าตมูรียาจังดูกับพี่อาเมสุเร่ติสานับบ้าได้ไม่เลยเอร่าท้าวชินารีบูดระกูรอมยี่จีฮะตุยเอ๋บ้าตันยาดเชียวมามันดีบูเร่นี่ยามาสุนามเฮสุบีตมูรียาเรก้าอังูลีบ้ามาเชียวเบียนอเลยอะไรนี่ยามาปัจจุบันวันเนี่ยตมูว่าตีเกบูเร่เร่อุลามองก้า เสียอุดเองทงเย่ที่ฮาริโกนานีบีโจยกิงอารอเสียด้วยที่มีเมย์เปียนีวารีซาดิชินสระมรณะโตกาปรีดีวาเจ้าก้าจอมเนต้าอุบายยะตาสุระคุณเอซูมีเจ้าหนูลาบอบยาโจยกิงอาที่มีซาบูลาบิโยโคราจาวชาเลยลาวารีที่มีซาบีเอโนเสียอุดเองทงเลยยูมังเย่ชินีโกจิโรยูมังอาอิบยอนีวารีเสียอุดเองทงจูเชตารีซีวีโกลงโล เปลี่ยนเอโก้เทบีเป็นเจ้ากาเล่ทารณาปรีดอโก้ชูนีวาย
ઉલામાં લાભીઓ થઈના જાં ધારના પરીડોએ ચોગુલે સભીડો પ્યવારે ધારના પરીડોમાં ના ઉમાદગેંસુરાપારે � સીયા ઉદેંઠો શોલા ખેરા છાં ઉલા માંને ઠોએ ખેનોલે ભહૂતરા સોઓં શાગે બારે અરીલોને શેચા � મ્યાદો આપ્યેં લૂરીહા તુમ્યા પસેથેમાં લેંસોને જારે હેભ્યા તુમ્યા પ્યોરાગું તુમ્યા પસેથેગા લું મફીબો પ્યોડે ચાભી ન્યુમાં સોએનો તે સોંદારે નેનીગો દ્રીયારેં ઉબાટેન્યાં ઉબાટેન� તુમ્યા પસેથેગા લૂસુરે સલાંલીગો નાસેં ગેયારાવા